Hello guys, welcome back to my channel. Lamsogo DR vlog o haino hai. Hingkai tabuk ang phung asese dogan thana swkang boro twi muthung naidi. Eko nade bati o se twi muthungo ang. Manwi twi muthungjaknai kwrwini bagwino bati se muthungo. Sab sab bati khlainai bati rogo twi muthung sabai di ale muthungo. So guys, hingke eko nadi dud wngwi paikha, tabuk obono chawi ang dogano thangsinai. Le siler kha tini khai. So guys, hingke ang Manipur bazar o phai sok paikha. Hingke yang manwi hingke tikhlaijak bai eko, ani dogan ni manwi rok tikhlaijak bai eko ta phaidrop phaidrop ba. Hingke mwnai no kwlang thangwi ang bazar kisa berai naikhe na mwkhwtwng rok no mano hinwi nai thangmani se. Ai siri siri ba mwkhwtwng rok da mano hinwi nai tamni thangmani se, kunu phano mwkhwtwng se ma bo liya, mane jeno paina hinwi thangmani abo kwrwi ta, hingke yang khe dipor se wngwi tongkha tabuk hingke eko nahadi manwi rok jotono swnam paibaikha tabuk hingke ang customer rok. Borok to kwrwi kho, hingke ang tamo khe tongna di ko. Ani rukutuni obo dosi rabwi naimani. Baksa khe wngo, baksa khe wngya. Hingke to phano haino tongma salai bai khaiwi tongo ta. Baksa chikon, baksa kotor, ang tini tak se first time khaiwi do. Eda wngkha sabai di. Nadi. So hey guys, hingkai tabuk khai sarik wngkha, sarik mane kom 3ta rok baji khana. Borok se kwrwi kha Manipur bazar o. Oro khe to dipor sani bazar se hingke ba. Hingke phunukano bahai wng thangkha. Adi borok masa phano kwrwi kha. Ekdom khali. Tini abo khusing twijak khali manma bagwi. Bwswk khalka sa nwng tini? Matro. Ang bono yango je dogan khagwi riphuru hwnkhe waisa bono bo 1000, 1500 rok karwi phalwi maya, tini simi no bo 1900 phalwi mano. Tini ang bono tok bahan 100 se rokni pai chari siwano. 100 taka bai bani jak sinai twi. Oh hey guys, manwi tisai bai bai khai ko nahadi. Ani tisai ko gari gana twi phai bai ta hingke gari malik hingke tisa bai ko ko yang tai masa har kai tongkha. Tini jotono mala mala se. Nani koto betse? Koitam na? Tini jotono mala mala wngbai jak tini bazar chajak bwla motamoti. Koto betse? নেই। আজকে তো লোক বার হইছে তো। Tini bazar o borok le kwlaijak. Suka para manwi tisamani. Waisa tikhlai di, waisa tisa di, tarpore rwka di, kha di. Uff, sailap kwrwi. Rang ajina na ajinani ata sohojak ya, lengsugo. So guys, tabuk khe chwng thanglai tongo nogo.